Hello. Hello. Wpla, Bobby Hochdw, 22, wpla 22.86. Da iawn am fwyta ffrwythau, sir a melys, orenau a mefus, banana pinafal a pheren gellygen, neu garlleg yn y gogledd, ond rydyn ni yn y de am le hyfryd, da iawn. Eistedd mewn cylch, cymryd yn tro, chwilio am y trysor, ar ôl ei guddio, da iawn. Da iawn. You could tell me about the latest tactic in athletic and military maneuvers. You could tell me about You could tell me about the latest tactic in military maneuvers. You could tell me about the latest tactic in athletic and military maneuvers. You could tell me about the latest tactic in athletic or military maneuvers. You could tell me about the latest craze in technology and what this and that thing does. You could tell me about the latest craze in technology and what this and that thing does. But if you Google me, this is what you'll see. This is what you'll see. This is what you'll see. I'm a sinner in need of salvation. And whatever is the time, in the night or in the day, I really ain't got nothing more to say. Where's the time, in the night or day? I really ain't got nothing new to say, but I'm gonna tell it to you anyway. I really ain't got nothing new to say, but I'm gonna tell it to you anyway. Croeso I wpla Bobby Hochdw. Mae Mrs P yn hwfro. Mae'n a lot o lanas wedi bod bore yma. Half an hour yma. A mae'n boeth. Felly es I gael nap. Dwi'n gwybod felly mae'n olwg all nap arnaf. Ffeindiais I hwn ar y self. Roedd osian fy mab wedi rhoi hwn yn y bocs i'r oedi e. A beth yw gael geiriau'r Beatles. Mae rhywun wedi sgrifennu'r cyflwyniad. The Beatles, my goodness, how many words have been written about these incredible guys. More important, how many incredible words have been written by them. Beatles' words and music have been, without doubt, the biggest and most diverse influence, musically speaking, in our lifetime. And virtually worldwide, too. From New York to New Guinea to China to Chiam. Everyone knows the Beatles. No one will ever really be able to assess exactly the effect the four lads had on the music for pleasure world. One thing is that all manner of musicians respect their writing. Only ail ymuno hwnna yn y dyfodol ar ôl y gan nesa. Nawn ni gario ymlaen gyda If You Google Me. You could tell me about the fragrant aromas and £1,000,000 selling player transfers. You could tell me about the fragrant aromas and £1,000,000 selling
player transfers. Could ponder on the undeniable mystery. You could ponder upon the undeniable mystery. Fly like a moth around all the possible answers. And fly like a moth around all the possible answers. But if you Google me, this is what you'll see. I'm a sinner in need of salvation. And whatever is the time, in the night or in the day, I really ain't got nothing new to say. I'm gonna tell it to you anyway. I'm a sinner in need of salvation. I'm a sinner in need of salvation. I'm a sinner in need of salvation. I'm a sinner. Okay. Rydych chi eisiau gwybod beth sydd tu ôl i'r CD hwn? Gafodd ei ryddhau yn y flwyddyn 2019, nac 2011. Nid wyf yn gallu gwadu. Mae llyfrgu llwyr wyfi a'r awdurdodau yn brathu fy nealltwriaeth ac yn gwasgu fy motwm dryswch. I'r fath raddau fel nad oes modd i mi ryddhau CD hyd yn oed, oherwydd cwblhawyd hwn yn y flwyddyn 2008. Ond digwyddodd rhywbeth. Heb deimlo dan fygythiad, dan orthrwm, dan gwmwl o dristwch a gofid. Ond wyddwch chi be, 3 blynedd a hanner yn ddiweddarach, rwy'n dal i ddweud hwre am ryddid barn, a bŵ mawr i'r ffasgwyr cywilyddus sy'n ceisio herwgipio fy synwyr, fy moesau, fy hygrededd, fy enaid. Bobs, paid a boddran ar stwff na, just dilyna'r lliaws yn ei hunllefau ffuglenol, a'r sgrinau IMAX a sŵn techno taranllyd ac estedda yn fyd o flaen y signwr mawr sy'n gwagio pob iot o allu i ddirnad da rhag drwg, ac sy'n galw twyll yn wirionedd. Nos Iau, y 10 o Fedi 2011. Ac felly, rhyddhawyd hwn. Yn y flwyddyn honno. Mae gen I lawer ohonyn nhw ar ôl. Gewch chi nhw. Gewch chi un copi os ydych chi eisiau. Gadewch ni weld beth arall sydd arno fe. Track 2. Cyfarfod I drafod y tywydd dyma'r dynion. Yn yfed cwpanau o goffi mewn tsein a gweigion. Y tensiwn yn crynu rhwng delynion. Rofinied yn goch yr elyrchad a dargleision.
mewn blwch, di hangol i'r bwch, i yn yr un cwch, ond mae'r tonnau yn codi. Sa i wedi clywed rhain ers amser maith. Mae'n ei lles i rywun i glywed y stwff oedd mor agos i dy hunaniaeth, i fy hunaniaeth i. Dwi'n cael llenni ar ffenest rhag ofn bod rhywun yn cwyno am y sŵn. Mae'r hwfr y signwr mawr drws nesaf. Gadewch i ni glywed beth sydd yn digwydd yng ngweddill y gân. Tonnau yn codi, mae'r tonnau yn codi, mae'r tonnau yn codi. Cerdd dan y môr, fi weli di, olygfa ddiflas. Crafad y wyneb, a chwiliad deyrnas. Sydd ddim yn unedig, mae'r brain yn gwasgaru. Cymylen tywyllu, dwi'n meddwl mod i'n nawr ydi. Paid â phoeni, dwi dan dy gael i ti. Does dim angen i ni galoni. Llwch ar y llwch, a'i rhain i mewn blwch, di hangol i'r bwch, i yn yr cwch. Ac mae'r tonnau yn codi. Reit, dyna 3/4 ffordd trwy'r gân. Gadewch i ni weld beth yw'r dyddiad heddi. Y dyddiad heddi yw... Beth yw'r dyddiad heddi, boys? Dyddiad heddi yw Awst yr 11. So, da ni'n mynd i fynd am Awst yr 11 yn llyfr J.I. Packer. A mae e'n dweud Psalm 103 adnod 7. Gadewch i ni weld beth yw Psalm 103 ac adnod 7. Newn ni ddarllen Psalm 103 gyda'n gilydd. Felly, trowch i Psalm 103. A falle gawn ni Matthew Henry yn y rhafaliad hefyd. Os yw amser yn caniatáu, fy enaid bendithia'r arglwydd a'r cyfan sydd yno fi ei enw sanctaidd. Fy enaid bendithia'r arglwydd a phaid ag anghofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Mae'r arglwydd yn gweithredu cyfiawnder a barn i'r holl rai gorthrymedig. Dysgodd ei ffyrdd i Moses a'i weithredoedd i blant Israel. Newn ni aros hwnna am eiliad, achos mae Packer yn mynd i fyfyrio ar hwn i ni. Be mae Packer yn dweud? He made known his ways to Moses, his acts to the people of Israel. The idea of revelation is essentially verbal communication. The idea of revelation as essentially verbal communication does not imply that God is a celestial rabbi who does nothing but sit and talk. What it does imply is that no historical event in itself can make God known.
to anyone unless God himself discloses its meaning and place in his plan. Providential happenings may serve to remind us more or less vividly that God is at work, but their link, if any, with his saving purpose cannot be known until he himself informs us of it. No event is self-interpreting at this level. Dwi'n gwybod os dwi wedi deall hwnna'n syth, ond mae yna agwedd gyffredinol fedra I ddeall. The Exodus, for instance, was only one of the many tribal migrations in history. Calvary was only one of many Roman executions. Who could have guessed the unique saving significance of these events if God had not spoken to tell us? In one sense, all history is God's deed, but none of it reveals him unless he himself talks to us about it. God's revelation is not through deeds without works. God's revelation is not through deeds without words, a dumb charade, any more than it is through words without deeds. God speaks to us through deeds, or more biblically, through words which his deeds confirm and fulfill. The fact we must face is that if there is no verbal revelation, there is no revelation at all, not even in the life, death, and resurrection of Jesus of Nazareth. Right. How do you understand Psalm 19, 1-4 in the light of what has been said above? Is there general and special revelation, just as there is common and special grace? Lord, thank you for your deeds in my life and the words you have given to me. Help me have the right viewpoint on them. Right, so Psalm 19:14. Psalm 19:14. Y mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw, a'r ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo. Y mae dydd yn llefaru wrth ddydd, a nos yn cyhoeddi gwybodaeth wrth nos. Nid oes iaith na geiriau ganddynt, ni chlywir ei llais. Eto fe a ei sain allan drwy'r holl ddaear, a'i lleferydd hyd ei thafoedd byd. Ynddynt gosododd Babel i'r haul. Ac yn Saesneg. Nawr, doeddwn I ddim yn gwybod mai heddiw oedd y darlleniad yna, a felly mae'n ragluniaeth hyfryd fy mod i'n gorfod ystyried y pethau yma nawr. The heavens declare the glory of God, and the firmament showeth his handiwork. Day unto day uttereth speech, and night into night showeth knowledge. There is no speech nor language where their voice is not heard. Their line is gone out through all the earth, and their words to the end of the world. In them hath he set a tabernacle for the sun. Reit, wel rhyw ddiwrnod bydd rhaid I fi ddatgan a chymhwyso hwn I gyd. Ond am y tro, rwy'n fodlon myfyrio a bwydo. Nawr te. Dwi'n mynd I adael fyna, oherwydd mae'r gair yn ateb y gair. So nôl â ni at y tonnau sy'n codi. Mae'r tonnau'n codi. Tonnau'n codi. Mae'r tonnau'n codi. Tonnau'n codi. Mae'r tonnau'n codi. Mae'r tonnau'n codi. Am hefyd
Cyffes chwerthenllyd wrth chwilio am goriad troi'r goriad bob ffordd i'r dde ac i'r chwith ei wasgu ei dynnu y peth yn ymdrysu ac mae'r tonau'n codi mae'r tonau'n codi I'd find it. mae'r tonau'n codi mae'r tonau'n codi I'd find it. Dwi dal yn dy gared i. Down to God, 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 Darling to God, down to God, Waw, ar y down to ysgod yn dail. down to God, down to God, Da iawn. I Pwy oedd yn canu fyna? cannot remember I cannot remember. I can. my memory My memory is free. I come from Cornwall, I does. me Me. and my offspring 3 p.m. in an A&E feeling uneasy bruised to the bone I look to reception I hear a husband's groan staring on me what's wrong with me What do I do? What do I do when no one else can see me? When no one else can see me? Who in the world could see? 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 This picture is warm and fuzzy and it's suspended on TV. We are in good hands in this hair straightener house fire horror story. Now was a moment, now is a crime. Paracetamol care encapsulating time. Swelling on the knee, what's wrong with me? What do I do when no one else can see me? When no one else can see me? Who in the world could see? Who in the world could see? Who in the world could see me? Who in the world can see me? The pain, it wasn't serious, but it could have been. Swelling on me, what's wrong with me? What do I do when no one else can see me? When no one else can see me? Who in the world could see? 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 See me?
Lawson Dando yn chwarae un o'r afferynnau na. Dwi'n anghofio, a fi'n chwarae gitar. A recordiwyd hwnna'n fyw, wrth gwrs, fel 3/4 y stwff o'n i wedi ryddhau. Un o'r ein. Roswch. Be chi'n galw'r ein? Be chi'n galw un o'r ein? Sut mae chwarae fe chwaith. Reit, rydych chi'n gwrando ar wpla Bobby Hocdw a am y tro cyntaf ers amser maith, dyma gwpan. Dyma gwpan fy nhad. Gafodd e fe pan oedd e'n 29 mlwydd oed. Am beth? Am saethu. Colomenod. Mae'n ddrwg gen i am rannu'r manylyn anffodus yna. Neu falle cwningod, un o'r ddau. Mae'n gwpan sydd ar y silff. Mae'n gwpan hardd. A roedd fy nhad yn fodlon iawn ei ymdrechion. Ath e ddim i'r fyddin, ffarmwr oedd e. Mae'n gwpan sydd yn dweud D-Coy, Brecknock, HG, Winners White Cup, September 1943. Rhywbeth L. Lieutenant Corporal G. Pritchard? Wel, Gwynfryn Pritchard oedd hwnna, nawr dwi ddim yn deall. Dwi ddim yn deall. Dirgelwch arall. Doedd e ddim yn y fyddin. Roedd ganddo fe arwr i gefnder. Aeth i'r SAS. A dwi'n cofio i enw fe. Ta beth. Ar llyfrau ar y silff, yn mynd i syrthio drosodd a nocio'r offeryn yna a'r gwpan drosodd. So, byddwch yn barod am sŵn enfawr. Rydych chi'n gwrando ar wpla Bobby Hocdw, baby. Gydewch oes na gân ddiddorol, y pedwerydd can ar Bobs, gan Bobs and the Lawson. Mynd i Baris ar y Eurostar. Gydewch ni fynd felly i Baris ar y Eurostar. Baris at a Eurostar. La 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 la. Mari'n boi'n am y bwyd da. La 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 la. Cyfyr y gwesti y sôn am wir. La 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 la. Bywyd yn rush off ser en wyd. La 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 la. Reit, dyna stori wir. Roedd na fideo. Roedd fideo allan ar YouTube pan dath hwn mas o fi a Mrs P yn teithio ar dren yr Eurostar, digwydd bod. A llwyddes i yn fy nhechnoleg elfennol i gael y fideo a'r gân i linco lan. Pan oedd technoleg yn symlach, roeddwn ni'n gallu addasu digon o fy sgiliau elfennol i lwyddo i ryddhau fideos ar YouTube. Ond collwyd y fideo hynny, Eurostar, collwyd y fideo i edrych ar y darlun mawr, oedd yn hynod lwyddiannus. A be o'n i'n neud oedd defnyddio
iMovie oedd e, elfennol iawn, a just treulio rhyw 10 munud yn ffilmio be o'n i wedi uwchlwyth o ffilmio o'n i wedi wneud, a gan amla oedd just chwarae'r fideo i gyfeiliant y gan yn llwyddo i drosglwyddo fideo eitha derbyniol. Dwi'n hiraethu am y dyddiau yna. Bellach mae fy nghyfrifiadur, yr un cyfrifiadur, yn rhy hen i ddefnyddio iMovie a does dim modd i fi wneud unrhyw beth efo fe. A mae fy hyder i wedi pylu yn sylweddol. Dwiddim, ishe ffrithro, anghofio Emmanuel. Hoffwn ni gael agor i ddyfyrio ar y perle sydd yn fel. Pwy yw y moch, pwy yw y moch, pwy yw y moch, pwy yw y moch, pwy yw y moch sydd yn gwrthod i. Pwy yw y moch sydd yn gwrthod. Just rhag ofn bod y dewel yn chwalu. Just rhag ofn bod y dewel yn chwalu. Waw, mae'r CD yn stico. Mae'r CD wedi stico. Mae'r CD wedi stico eto. Falle mae dyma'r amser i stopio fyna, glanhau'r CD a dweud mae 33 o funudau wedi mynd, 32 o funudau wedi mynd. Well i ni alw e yn amser te. Gadewch chi jecio hynny bod y CD ddim wedi ddifrodi'n barhaol. Come on nawr te, track 4. Ewn ni mlaen tua 2 funud, 2 funud. We're on the beer bar. Sgrifennu ar y bywyd yn y byrfa ben. I dydd ar tro di dalen. La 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 la. I dydd ar tro di dalen. La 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 la. Meshed up around it, sent with the feed, Corella at the net, Baban and Creed, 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 Baban and Creed. Criado the beat, criado. Sgwenna'r bywyd yn y byrfafen, sgwenna'r bywyd yn y byrfafen. Dydd ar tro di dalen, dydd ar tro di dalen. Meshed up around it, llenwyd y byd, rhywedd at y nerth, criawd o'r byd. Dwiddim ishe gwrthod, Dwiddim ishe gwrthod, Dwiddim ishe gwrthod. Eurostar Mari yn poeni am y diw yn dda Cyrraedd y gwesti mae Sean a'n lib Mae bywyd yn byrsio fel seren wyb Mae bywyd yn byrsio fel seren wyb Dydw I ddim ishe chrythro anghofio Emmanuel Hoffwn ni gael amser I gogyrio ar y perle sydd yn fel Pwy yw y moch sy'n gwrthod ei chwalu Pwy yw y moch sy'n gwrthod Just drag ofn bod y dewel yn chwalu Just drag ofn bod y dewel yn chwalu Fi oedd y mochyn Fi oedd y mochyn On i gwrthod Dwiddim ishe gwrthod gan ola am heddiw gawn ni rhan 1 a wedyn rhan 2 hold on, ewn ni nôl dyma gan sgwennwyd mewn cwrs addysgiadol cwrs addysg a mae e'n dechrau diolch I Hugh M cynhyrchydd
Cynhyrchydd rhaglen, roddodd hwn fel can yr wythnos ar Radio Cymru. Siwr o fod y tro olaf i gael fy chwarae ar... Tro olaf i gael fy chwarae ar Radio Cymru. Aros, tro olaf i gael fy chwarae ar Radio Cymru. Aros. Mae e'n sticio. Tro olaf i gael fy chwarae ar Radio Cymru. Smoutje ar y croen, dynged fennol. Smoutje ar y croen, ddynion ein ddifrifol. Diolch am yr hwyl a'r helynt. Saffriolion unigrwydd dan droed. Edrych ymlaen a ddiwrnod y presennol. Yn camilyd ni o i'r dyfodol mewn oed. Addysgiadol i'r wyntog braidd a mor flinedig etem yn y cwestiwn ar y daflen yn barod neu yn ymlaen ar y sgrin electronig erod deddfe a senedd dyn yn ddiwygiedig a tlodion ar y stryd ar y chwyrch o'r gloch yn anweledig. Dwi'n datgan yn ifydd ar ysgwennu o neges ar y fenyw. Reit, ar y nodyn yna, rwy'n edrych allan a rydw i wedi rhoi biniau fy hun mas a biniau fy nghymdoges. A mae yna tua 4 o frain wedi rhwygo'r bin gwyrdd oedd digwydd bod yn llawn o gardfwrdd, ond mae yna un darn o fwyd wedi mynd mewn i'r bin gwyrdd. A mae'r brain yn cael gwledd. Mae'r brain yn cael gwledd os fi oedd na ddelwedd o'r hyn sy'n digwydd ar hyn o bryd yn ein byd ni. Dyna hi, well i fi fynd i ddatrys y broblem.